Napaltugan ti maysa nga lalaki nga agtawen 38, maysa aquary inspector ken residente iti barangay Laureta iti Solsona, Ilocos Norte. Ti pamaltug ket napasama ka mismo iti sangwanan ti merkado publiko iti Solsona, adaytoy ket paset ti barangay Juan iti nadakamat metla nga ili. Basar ti investigasyon ti pulisya ket nakatakder ti biktima iti restroom ti nadakamat nga establishmento ngem iti di bumayag ket simangpet dagiti may bilang a riding in tandem a suspect kalpasan na ket pinaltupaltugan da ti biktima. Insigi damatlaang ang nagtalimpuang dagitoy kalpasan ti insidente. Sigun iti ni siyang investigation nga inuayat tayo ket dito biktima tayo ket may siyang empleyado iti public market. Ket kabayatan nagtaktak deri na iti CR. Public CR tayo iti nasang establishment ket biglang simangpet iti suspect ket pinaltugan da ordisona ti namin dito nga daras. Naitaray nga imo na ti biktima iti Rural Health Unit iti Solsona ngem insigida anay transfer iti maysa balay pagagasan iti syudad ti Batak gapu kariti nagbalin atama ti bala iti akin katigid asaka na ken naamuan nga addan tinasayaat ang kasasaad. Alistumet ang nakaresponde dagiti pan nakabagi ti linteg iti nakapasamakan ti krimen gapu ti alisto a komunikasyon dagiti kapulisan usar ti 911. Kasi na po kita addan ito na iti natalgid nga sitwasyon, iti ko na iti hospital iti nga Batak ken na banbantayan iti may siyang investigators tayo. When, Sir Joey, nakikita kami dito 10 minutes nga pa nag-responde tayo. In 1 minute time, nakadanon kami iti place of incident. So nga, iti ma-receive tayo ket dagos kami nagturong sa jay. In 1 minute, nakadanon kami po. So, kompleto kami, sir, iti kagamitan tayo iti communications tayo, sir. When, ada amin iti cello radio tayo, Sir Joey, naglalo iti living nga Solsona ket ada talo nga sectorized dito, talo ti mobile patrolling agikikot. So, any eventualities when no report kasi alis na lang ti communication kasi lang matatay, intawag dati 911, tinawagan da kami asigod dati radio tayo kita dagos tayo nakapag-responde. Agtultuloy pa ilaeng tinununeg nag-imbestigar ti kapulisan para ti panakaamo no siya sinno dagiti akin aramid ti krimen ken no anya ti motibo ti panakapaltupaltog ti biktima. Apela ti kapulisan iti publiko ano adda amuda tinapasamak a krimen ket idawdawat da ti kooperasyon kuna ti pulisya no adda amuda ket ipadanon dalaeng iti otoridad. Alak nga dati nga gundaway apo nga dagiti adda amuna iti when no nakakita ay aktual nga dati pasamak ket hangkay kading agbutbuting may mangidanon kada kami ti information tapno ti kas ket matulungan tayo ken maikan tayo iti hustisya dati nagbalin nga biktima. Ket rest assured apo nga di identity yo ket hanarumrumor tapno ti kasta ket maikan na kayo tinan ano nga protection. Inbaga ti pulisya adaytoyan ti maikadwa apan nakapasamak ti pan nakapaltupaltog ti biktima imuna iti tawen 2021 tinagbalin at tama na ket napaltugan ti barukong ken buksit na. Well, at first data namin nakapaminduan ta iti way back 2021 ket na-attempt kanuman iso na nga napaltuganen natamaan dito barukong ken dito buksit na. Ti based on the records iti kaso na ngayon muna ket ada iti napilaan nga suspect idi nga na-dismiss. Ongoing pala dito non-oneg nga investigation nga iwaywaya tayo ket hoping habang agtartaray dito investigation ket maka-identify tayo ito iti agbalin nga POI ken ma-establish tayo iti possible motives dito pamaltog king kuana. Joey Cordero Kiawit, News Update Ilocos.